Assalamu alaikum, kadirli ağayın. Kez gelgen elden damığandığı tek kana onun ekonomikasının jäne başka bir materialdık şağdayının ana emes, onun mädeniyetinen de körünüp turat. Sol tırgıdan alğan kezde ärine bugünkü Kazakstan'a sol mädeniyet jetin kiremeydi. Sonun bir körünüsü mine biz jağasında turgan Almatının ortasında ağıp atkan keremet özenimiz Kargalının boyu adam şaşırtın jağdayda. Не болса оны лақтыра берген. Қарасаң, тіптен жоқтың бәрі осында. Ұят қой енді. Ал енді осыған қалай біз төзіп жүре беруіміз керек. Соның ішінде мына қалалық мекемелер осыған жауап береді. Әрине, сосын азаматтар, осы елдің тұрғындары, осы елді отаным дейтін бүкіл адамдар. Енді оған қандай амал жасауға болады? Eğer memleket tarafından onday tirlik olmasa azamatlar özleri belsenlik tanıtu kerek. Mine osu turgıda Almatynyň belsenlileri 18-nji günü saat 10-da şembilik ötküzeyin dep uyğarıp otur. Osında kelip osu jatkan koqır soqır barlyk lastyň barlygy tazalap koldan kelgençe ana özenni jönge keltiru. Ас сылдырлап агып аткан әдемі су өзіміздің су ғой енді. Иә, осы суды тәртіпке келтіріп, соның ар жағында сосын осы үлгіменен басқа да азаматтар бүкіл ел бойынша басқа да ауылдар мен қалаларда қолға алып өздері тұратын жерлерде тазалық жасайтын болса, құбақып. Біз соған шақырамыз. Осыған келіңіздер, және де келгенде құрал саймандарды ала келіңіздер. Күрек, әлгіндей айыр болсын, тырма болсын, тағы басқа сосын. Мүмкін болса, мына көлік жаңағы қоқыстар тасып алып кететін. Әйтеуір не керек, соның барлығы ала келсеңіздер, азаматтар, өте жақсы болар еді. Біз осыған шақырамыз.